Selamat sore, Tribuners. Saya Rahmat Kurniawan Putra, jurnalis tribunsumsel.com, melaporkan dari Polrestabes Palembang, di mana sore ini unit Pidum Satreskrim Polrestabes Palembang, tepatnya unit Opsnal dan Tekab 134, mengamankan dua orang tersangka atas kasus kriminal 365 di kawasan bawah Jembatan Ampera. Nah, banyak ini BLP-nya. Balik mana kita? Dua-duanya Jakabaring galo? Dulunya tiga belas dulu. Noh, aku tuh malah suka. Anak Holid. Holid Real. Fadli. Mamat aku. Mamat. Maju. Kemarin apa, cewek, cowok yang kamu pegang? Cewek, cowok. Cowok. Cak mano megalnyo, caro megalnyo? Cak mano caro megal? Tahu? Tahu nama? Megang ininyo be. Makan duitnyo be. Yo. Lama dak begawe makan duitnyo. Dak melok beraksi, dak ado kami. Korban itu bekas kakak ipar. Bekas kakak ipar. Tahu. Kalau aku melok tadi, lalu jadi kayak ini. Aku mau ke balik ke dia. Dari balik ke kan? Aku aman ada apa-apa. Aku masih dulur Om David. Siapa nama kau? Menar. Dulur kamu. Menar. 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 Berapa umur? Umur 29. 29. Sudah berhenti lama. Punya aku, Mang. Punya ading kamu, aman. Tak cuci. Kau, Mar, apa, Mar? Bawa sajam dak kamu tu waktu? Cak mano caro kamu makso korban? Makan duitnyo be? Dia ni dak sengaja megal, cuman kebetulan korban tu kakak ipar kau. Oh, sempat berdebat, eh. Itulah pas uji kau nak kau balik ke dia dak galak, kau dapat sumbangsi, dapat makan duit dari dia. Jangan dulu, pendarahan kau. Aus, aus, es teh mau, mau es teh. Agak, agak malam. Kalau ini pendarahan terus. Ini pas ditangkap di mana? Di rumah. Ini anak orang ini. Lagi ngamen di? Posisi sudah selesai ngamen, istirahat. Istirahat di mana? Di Pasar 16. Pasar 16. Oh, memang kesehariannya ngamen tu lah gitu. Berapa kali kau, Mar, melok, Mar? Berapa kali kau melok? Baru kali? Sekali? Sekali? Tadi ditangkap di mana? Di ada Pasar 16. Pasar 16. Posisi selesai lagi istirahat ngamen. Oh. Sehari-hari apa? Ngamen. Ngamen di sana lah. Berapa kali sudah, Mat? Jujur, jujur, jujur kan. Berapa? Tigo? Jujur. Tigo. Di mano bae? Di Monpera. Monpera. Apa itu tu yang kau ambek? HP. HP. Pakai sajam dak? Aku dak pakai sajam. Kawan aku. Yang kedua di mano? Tujuh Ulu. Tujuh Ulu, apa itu? HP juga. HP juga. Samo dia ni lah, apa beda-beda? Samo dia ni lah. Samo dia ni lah. Uji kau tadi tidak, Nar. Di Tujuh Ulu. Nah, yang ketiga, yang ketiga. Yang baru ini lah, yang dia. Yang ketiga di mano, Mat? Sudah, dua ikok itulah, Kak. Dua ikok itulah. HP galo, eh? Duitnyo untuk apa, Mat? Beli makanan. Beli makanan, jajan. Nyambu dak kau? Apa? Handphone be. Sehari-hari apa gawe? Galak ngenjal areng. Hah? Begawe apa tu? Begawe? Begawe apa? Areng. Areng. Oh, di areng. Lah pernah tebuang dak? Belum pernah. Berapa umur, Mat? 20-an. 20-an. Make sajam dak waktu beraksi? Dak pernah make, dak pernah itu. Kau tu cak mano? Bemotor pas lewat pasan dengan korban? Jalan. Bejalan. Kau rebut langsung cak itu be? Itu suruh kawan aku. Oh, suruh kawan kau. Ini cecak nucak. Oh. Berapa wong kau tu biasonyo? Kalau wong tiga. Wong tiga. Satu tiger. Biar buka be. Genti-genti tapi. Tiger tipak jo kamu. Siapa bae namonyo? Menar dan Menar. Di itu dulu aku Menar Adi. Ah, terus? Di pegang aku buka motor. Ah. Can. Ah. HP. Ah. Itu ada tatonya dak di badan? Coba aku buka baju kau. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.